tampi kan ngei. Kan hnulei ka chim bantukin tu zarh i kan saduhthah cu zarhkhat ah thlakhat ah voikhat lengmang i khamhnak kong hi chim siseh law a tangmi zarh thum hi cu Khrihfa nun tete kha kal seh ti khi kan saduhthah a si i damte kan um ahcun tu hnu zarh hnihnak hrawnghrang ah khin soul winning week kha kan ngei ṭhan te lai i kha lar kha hlan tu zarh le hmai zarh Bawipa nih caan ṭha kan pek si ahcun peknak kong a si pek ah pumpak nun a si pek ah zumtu nun a ṭhan khawhnak hnga ding kha chim dingin saduhthahnak kan ngeihmi a si ti hi kan vun hrawmh kan duh hna i ni kan hnulei zarh i saduhthah kan ngeih bantukin Bawipa nih tu zing caan i Bible cacang a kan pekmi cu kuat khat Peter dal khat caang 13 in caang 19nak tiang kha a si lai i kuat khat Peter dal khat caang 13 in caang 19nak tiang si lai. Biakam thar ai kenmi nan um ahcun ka han ka rak rel lai duhsah tein ka rak rel lai. Phone i ai kenmi kan um zong sile na phone chung kha rak zoh ve law cun Bible dangdang nai ken zong sile Bible dangdang kha rak zoh ve law phungchim ah hin kanmah te Bible kan i ken i kan rak rel ve i hihi zeitindah hrilhfiah lai, kei nih tah zeitindah ka cohlan lai ti kan pahnih kan i bawmh a si siah cun na caah thluachuah tampi a um lai caah Bible ca zoh bu tein Pathian bia na rak ngaih ve ding kha sawm kan duhmi a si. Caang 13 relnak 13 khan ka vun rel lai. Cucaah nan thinlung ruahnak taisawm kha i sawmh u law nan khuaruahnak thinlung taisawm kha ṭha tein i sawmh u law ralring tein um ko u. Cun Jesuh Khrih a langh te tikah nan sinah ratpi a si laimi velngeihnak cungah khan nan i ruahchannak kha a dihlak tein ṭhum ko u. Caang 14nak nawlngaimi fale nan si cang bantukin nan rak hngalh lo lio pumsa duhnak kha nanmah le nanmah i ukter ti hlah u. Caang 15nak sihmanhsehlaw nannih an kotu hna cu a thian bantukin nannih zong nan tuahsernak vialte thiang tein um ko seh. Zeicahtiah kei cu ka thian caah nannih zong thiang ve u tiah aa ṭial. Thleidannak um loin mi mi kip kha an rianṭuan ning cio in bia a ceihtu kha kan Pa tiah nan auh ṭung ahcun hi vawlei i khual nan tlawn chung vialte amah ṭih bu tein nan nun awk a si. Caang 18nak nan pupa hna rophung in nan hmuhmi tinhnak ngei lo tuahsernak chung khan nannih cu a rawk khomi thil sui le ngun si loin dotla le soi awk um lo tuufa bantuk Khrih thisen sungin tlanh nan si cang kha hngal u tiah a ti. Hi chungin Pathian bia hrawmh kan duhmi hna a si. A tlang i tar ka duhmi cu how to be how to grow in our Christian life. Kan pianthar hnu ah hin zeitin in dah duhsah tein kanmah le kan boruak le kan tik le kan caan le kan kum le kan khua ning cio hin Khrih mui kennak lei ah duhsah tein kan ṭhan khawh lai ti khi a tlang ah tar ka duh i how to grow in our Christian life. Khrihfa kan si hnu kan pianthar hnu ah hin zeitin in dah kan ṭhan khawh deuh ning a si lai ti hi tuchun ah hin tlangtar in thil panga a biapimi hrawmh kan duhmi hna a si. Dalkhatnak ka rel tikah dalkhatnak a hlan deuh Peter cakuat ka rel tikah Peter cu catialtu a si. Peter nih ca rak kuatmi hna hi mi zeidah an si i zeitik lio caan ah dah ca rak kuat hna ti kha a tuanbia tlawmpal te na vun tlaih chih a si siah cun a chung ummi kha na vun dah thiam deuh lai te ka zumh i a tuanbia tlawm tein ka vun ṭawh ta ka si siah cun hi cakuat hi Khrihfa mi hna fak tuk i an rak hrem hna lio caan i rak kuatmi cakuat a si. Khrihfa mi hna hi hrem an rak tuarnak kum hi a fah bik cem hi AD 60 in 65 lakar hi si. I hodah rak um te cun Nero siangpahrang rak um lio si i fak tuk in a rak hrem hna in an hngalh bantukin atu lio i Rome khualipi kan timi RC pawl i an center a simi Rome i sangkhat ah khin Vatican City ti um i Rome RC vialte i an office a sang cemmi an pop hi Rome khualipi a um i cu Rome khualipi yakuat pakhat te kha Vatican City ti an ti. Cu city yakuat pakhat te cu Tamyo Tanaingan a si. Cu Tamyo Tanaingan ram ram khat yakuat pakhat te ahcun inn ngan taktak an sak i a inntual pungsan hi tawh bantuk khan an suai i a cungin na vun zoh si ahcun tawh bak khi si. Inntualpi khan vun suai i vun luhnak kha tawh bantuk a si. Sullam cu Jesuh nih Peter kha van pennak tawh kan pek tiah a timi tawh kha an inntual luhnak lampi khi si i cu hnu ahcun inn nganpi dot khi dot khat khi cu a lo nain a chungka sangpi a leng khan cun dot tampi sin a chunglei khan dot khat a si. Cu ahcun RC i pop an timi an pop popo kha cu hmun ahcun an um. An inn lu cungah hin apostle pawl vialte kha milem an suai hna i an ngan ning hi kuh khawh lo pekul pekul 30 cencen khin lamkaltu vial apostle pawl vialte kha inn cungah cun an suai hna i nifate hi cu inn tual ah cun rel cawk lo minung hi lehlayi ah kal a si. Hi cu Rom khualipi cu Khrihfabu Khrihfabu a rak dir i fak pin an rak hremnak hna a si. Rom khua chungah Khrihfa a rak ummi hna le Rom khuami hna kha an nun kha ai lo lo i zumtu le zumlotu cu nun i lawh phung a si lo caah zumtu pawl vialte kha piangthar pawl vialte kha ding tein fel tein zumh awk tlak tein vawlei kal ning he i lo lo te khan an kal tikah hremnak kha fak deuh deuh khan an tuar i zeiruang dah hremnak fak tuk in an tuar ti cun biatak an rak ṭanh i dingfel tuk in le biatak zulh in kar an rak hlan caah vawlei nih hin fak tuk in a rak hrem hna. Ka chim tawn lengmang, thlan zong ah voi tampi ka chimmi cu thlan hmun hna an ngei lo i ruakvui kha le an duh ṭung, ruak khangh kha le an duh lo i vawlei hi an cawi pe 20 30 tangah khan an vung cawi, thlan kha vawlei tangah an vung i ser i mah kha vawlei vor vialte kha zeitik ah dah an chuah i khuazei ah dah an va hlonh hnga ti ka ruah ah hin ka thluak nih a phan lo. Cu tluk cun an zumhnak nih hin temhinnak kha a rak ton ngam. A caan ahcun sahrang lak an rak hlonh hna, mei in an khangh hna, a phunphun khan an rak hrem hna lio caan ah Peter nih zumtu vialte hi hi bantuk harnak lakah hin zumtu nun, nan Khrihfa nun hi a ṭhan ṭhiamṭhiam awk a si ee ti. Nizan ti ni ah hika hin ralkap pawl an vun i chok i kan mino cu kan chuak ngam ti lo i a hmai zarh cu mino pakhat hmanh kan i pum ti lo. Grace Khrihfabu hi Roman Rome khualipi chungah hin rak um ve u selaw kan i pumh ti lo nak a sau tuk cang ah pumh kan ngol dih hnga. Kan zate hin aho hmanh kan i pum ti hnga lo. Zumtu cu khi kan nun a nem ṭung lai nain kan ral a ṭhat bak awk a si. Na nun a nem lai nain na zumhmi biatak kong ahcun kham khawh bak lomi nun khi zumtu nun a si. Na kaa kha nem te lai, na nun a nem lai nain na ṭanhmi biatak kong bak ahcun ṭihmi zeihmanh ngeih lo ding khi a si ti hi tlawmpal te hi biahmaisan thazaang pek kan duh hna. Khrihfa nun hi zeitik ah dah a ṭhan a ol? Harnak kan ton lio ah hin tah Khrihfa nun ah hin ṭhan khawh a si maw? Rawlṭam lio le rawl ei awk le tidin awk kan ngeih lo lio caan ah hin tah nun hi ṭhan khawh a si maw? Thihnak le lohnak kan ton le lungrethei le vansang kan um ah hin tah Khrihfa nun hi ṭhan awk a ṭha maw? A si lo si le thlichia tilet zeihmanh a um lo i dai dipdep te kan um lio hin dah kan nun hi a ṭhan deuh awk a si ti zong hi cuaithlai chih lo awk a ṭha lomi a si. Bible ca kan zoh tikah zumtu tampi Pathian mi hman hna hi an nun lamthluan kan zoh tikah dai te an kal lio ah an nun a ṭhannak nakin thlichia le tilet hremnak a phunphun a tlun lio caan i an nun a ṭhan le Bawipa sunparnak an pek hi a tam deuh. Daniel le a hawile te hna khoika dah Pathian sunparnak an rak pek hleice khun tiah cun meiphu chungah khan a si. Moses le a fale vialte zong nih Pathian sunparnak an rak langhter khawh cem lio caan hi rili sen le buainak le dotu an ngeih lio caan ah khan a si bantukin kannih Khrihfa zumtu vialte hna kan pawngkam ah bom a puah lio zongah hin kan nun hi a ṭhan ṭhiamṭhiam awk si dawh si ko hi. Zeidah kan ei lai kan ti lio zongah hin kan nun hi a ṭhan ṭhiamṭhiam awk a si. Kan boruak a ṭhat lo zongah khoika dah thaizing kan riah lai ti kan i hngalh lo lio zongah hin kan nun hi cu a ṭhan ṭhiamṭhiam awk a si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Khrihfa nun hi zeitik ah dah ṭhan a duh theng lem lo tiah cun kan inn a pih i thli nih a kan hranh lo i ruah a zuh lo i rawl thaw ti thaw kan ei, mei ṭha kan i van i TV kan i hunh i meipung kan toh tu ah hin Khrihfa nun hi a ṭhan a nuar deuh tawn. Pathian minung hna kan pawng kan kam zeitluk in hremnak tilian thlichia hran zongah hin zumtu nun cu punghman tein chunglei kha cu a kal hrimhrim awk a si. Tahchunhnak ah Hakha zong hi a zeiti maw in a va um sual zong si le thingtang ramtang kan kalnak kip ah khan kan thah ṭhiamṭhiam awk a si i kan thlum al ṭhiamṭhiam awk a si. Zumtu cu hmunhma ah Pathian a thangṭhatmi kan si lo i kan zamnak kip ah le kan kalnak kip ah kan ṭanhmi biatak kha a ṭanhmi le Khrih muisam keng in a ṭhang chinchinmi kan si awk tu a si ti hi biahmaisa hrawmh kan duhmi hna a si. Dal thumnak in ka thok lai i kan zumtu nun i kan ṭhan khawhnak hnga ding caah Peter nih zumtu tha pekmi hna cu cucaah nan thinlung ruahnak taisawm kha ṭha tein i som u law ti a bia kha van ngai hmanh u law cucaah cun nan khuaruahnak taisawm kha ṭha tein i som u ti cu a vung fiang ko rua te ka ruah i minung cu kan khuaruahnak hi atu pulpit cung kum zongah hin dawrhlun ah ka va kal ko cu. Atu hi atu phung ka vun chim lio caan ah khan sia thawng te ruak humnak khan zeidan lawh hnga tiah phung ka chim pah bu khan ka ruahnak kha dawrhlun ah a va kal. Cun phung ka vun chim khika ka ṭhut lio zongah khan phaikhua kan fapa thihnak hna khan ka va kal cu. Ka pum cu biakinn ah um nain ka khuaruahnak kha khin a tli, khin a tli, a le a kal. Zuding mi rak si ning law bungsai ah khan a va ṭhu ta thulh ko lai cu. Makha kha na thinlung khuaruahnak a vakmi kha taisawm ṭha tein sawmh ti cu na thinlung kha vahter hlah, na thinlung kha khin kalter hlah, au ṭhan, au ṭhan, kui ṭhan law na thinlung khuaruahnak kha phun zakip a deh i a cawh i a vaih lo nakhnga ding caah na thinlung khuaruahnak taisawm kha ṭha tein i sawmh law ralring tein um ko u tiah a ti. Hika vun lak ka duhmi cu ralring tein um ko u ti hi si. Pathian minung hna kan pianthar hnu ah hin kei cu ka khamhnak tlau ti lo, khamhnak cu a tlau ti lo caah duh paoh in um awk a ṭha lo. Khamh a tlau ti lo hnu zongah hin ralring tein um hi zumtu nih kan ṭhan khawhnak lam i a pakhatnak a si. Pathian minung hna ralring tein um ko hna usih. Hi ralrin tein um ko hna usih timi biafang hi zeidah si tiah cun chizawh in ka vun tahchunh lai i chizawh cu vanpang tlakrawh vanpang zapar tluk a chahmi cungah khan chizawh cu tin a kal i khattelei in uico pakhat nih a bawh i khattelei in uico pakhat nih a bawh i chizawh cu ngeu ti a kal i a kal pa ah khan a lamhnak kha a zoh, a kehlei uico kha a zoh, a orhlei uico kha a zoh. Uico pahnih nih cun zeitik ah dah chizawh a tlak lai i kan seh lai ti kha an hngak i a kehlei ah ral a um, a orhlei ah ral a um i a kelamhnak zong kha zoh i a mit nih khua cuanh tikin hmun hmun thum a ke a orh a hmai kha zoh ralrin tein a kal bantuk khan khanih zumtu nun zong hi ralrin tein kan kal kan nun a si siah cun Khrih muisam kennak ah duhsah tein kan ṭhang lai. Kan ei kong zongah kan i ralrin lai. Mah ei ding hi a ṭha maw? Ṭha tein zoh i ei ding khi a si. Din ding kong zongah kan i ralring lai. Hmawm kong zongah kan i ralring lai. Hmawm lo kong zongah kan i ralring lai. Biachim kong zongah kan i ralring lai. Chim lo kong zongah kan i ralring lai. A ho he dah ka tlon ah ṭhat i ho he dah ka tlon len lo ah ṭhat ti zong kha kan i ralring lai. Khuazei ka kal ah dah a ṭhat i khuazei ka kal lo ah dah ṭhat ti zong kha ralring tein kan um a si siah cun Pathian nih amah muisam keng chin lengmang lam a kan hruai ko lai. Amen. Amen. Aizawl i ka tonmi kan rak hrawmh balnak ah Kalaram in ka hung tlung i Aizawl ah ka hung phan i rawl an vun ser i kei kha ka leng i tlai deuh ah ka hung ṭin i thla ka vun cam i e cung cung vun ei colh ve ko an ti. A tho na mah cun a ei na a tho na rawl ei khin an vun hngalh i khualtlung tampi ngeimi cu pahnih thum khan tho, pahnih hrawng khan tang, a thar kha kan vung ṭhu ti khi kan i thuan. Mah cun thla ka vun cam i amen ka vun ti khan tihang cu pherep ka vun din i cite zong al lo, hin chuhmung zong um lo, a zeihmanh um lo, nga haw cu nam nga me en kan pek. Zeidah ka din sual tiah cun a tho cangmi hna kut an i ṭawlnak kha tihang an hunnak pawng te an chiahmi kut ṭawlnak kha ka din. Lung phutphat te si. Inn ngeitu nih ei cung cung maka kha tihang sua lo tiah a vun daw i kei zong cu e ka din lo dingmi ka din cang ti kha ka hngalh ko bu ah khan a zeiti va luak awk le vei zong khi ṭha lo cun khat leng ka hei ruahmi cu an kut ṭawlnak zong cu a zeiti pipa khin a thur lem lo ti khin ka va ruat i tihang hmaan ti tu kha an vun ka hun i ka ei ṭhan. Zeidah si tiah cun ralrin lo deuh in ka rawl ṭamnak nih khan a vun ka en deuh i an mi ti zong cu cheu huaha la kaw ei lo ding le din lo ding kha hrep tiah ka din i cucu zei nih dah chuahpi mi si tiah cun ralrin deuh vak lonak nih a chuahpi mi si. Kan tuahmi sualnak tete hi kan i ralrin deuh lo tete in kan pelh pelh hreuh ah kan tluk tawnmi hi zumtu sual i kan tluk tawnnak a ruang a si. Ralrin tein kal ko hna usih. Bia kan chim lai zongah ralrin tein mah bia ka chim ah hin a ngaitu pa nun le a ngaitu hna nun ah zeidah a lawh hnga ti kha ṭha tein tuaktan bu tein chim hna usih law kan mui hi Khrih mui he ai lo chin lengmang ko lai. Kannih cu piangthar pawl ko hi kan khamnak a tlau lo kan ti, tlamuk mak tukin kan um i kan lungchuak paoh kan chim, kan i caponak zongah mi mitthli tampi kan tlakter tawn khi na thei tawn maw? Ralrin tein, ralrin tein, ralrin tein, ralrin tein um hna usih law Khrih mui kan keng ko lai chin lengmang in. David siangpahrang pa hi a ṭhatnak nakin a chiatnak lawngte chim si, atu zong a chiatnak kong ka chim ṭhan lai. David siangpahrang pa cu Pathian nih keimah thinlung a keng bakmi si tiah a ti. Ai uar tukmi, a man after my own heart a ti. Ka thinlung a keng bakmi siangpahrang kan pek hna tiah a ti. Pathian nih a thomh zong a thomh i tei lomi a ngei bal lo. Ral a tuk fate a tei, a tei lo ding pi zong a tei, a tei ding zong a tei. David siangpahrang a sung bal lo. Zeiruang dah sung bal lo ti Pathian nih umpi caah sung bal lo. Sinain pelh hreu ah a daithlang i kha ral cu ka tei zungzal ko cu ta, nanmah lawng va kal u, inn ah rak i din tuah la, khi hrawng hra ral thatham cu nanmah nih va ti tuah u a ti, a thlah hna. Ani kha inn ah khan ai din i a daithlang i khua cuan i minu pakhat kha ai kholh a hei hmuh i aw a si tak ti ko lo khan study tlawmpal te a hei tuah i fak pin ai tenghnak kha a dai a thlan pel reuh te khi ngo te khi sia, khi ngo te khi sia kan i khol cun samfango te step pakhat te a vun luai nakin a chan chung tuanbia vialte a rawh dihnak hi voikhat daithlannak in a si. Pathian minung hna piangthar bak hi hawi dang nak nakin kan i ralrin deuh awk a si. Nizan Eden nu le ka Daniel nu kha mui lai ah khan rak kan leng i kan nu kha ṭhu i kan nu. kanmah pahnih kha bia kan rak i ruah i kan fapa kong kan i ruah i ai seng khin kan ṭhu. Ruah lo pi khan Daniel nu te le Eden nu te kha an rung lut i awh tiah kan vun i ṭhen. Kan vun i ṭhen i kan i ṭhennak a ruang cu ṭhutnak kan vun pek hna bia khi mu. Kan i sekmi kan ṭhutmi kha khi kan ning a zak i kan i ṭhen ti khi si lo khan vun donnak khan kan vung ṭhu i kan nu kha thin a ṭhu a ke kha khung cungah khan pakhat kha a nenh i ṭhu. Maka kha mileng an rat hnu khan a thla ngam ti lo i mileng an um chung kha a ke pakhat kha thla ti lo. A ke pakhat kha thla ti lo i an ṭin khan kan nu ko i kha mileng na rat tikah na ke cung in a chuanmi kha ka duh lo tiah Eden nu ka sik. Kan nu kha nai thelh nangmah zong chim hlah kan timi ni zan ah siama nu pakhat na ti ve ko tiah ti. I zeidah ka chim duhmi si tiah cun kan nupi le zong zumtu vialte hi zumtu cu ralrin tein dawh tein kan um ding khi a ṭha te khin ka ruat. Kan nu nih a timi cu pastor te zong an si lo cu. Eden nu le Daniel nu dawn si ko cu ma cu hi ti ti ke pakhat ka chuan mi cu a zei pipa sual khen man na rel te a si zong ah ka duh lo ma ka mileng na cun na ke kha tang ah tha ten na chia lai cun na holh zong kha a thang tuk ding deuh ten holh tiah ka ti. Zeidah thazaang pek kan duh hna tiah cun kan nu um selaw ka vun duh ngai na tu ruak in a va kal ve ca si. Zeidah ka van duh tiah cun zumtu Pathian minung hna ralrin tein um a rak biapi tuk ah. Awsatnak in ralrin biapi deuh. Phaisa tampi peknak in ralrin biapi deuh. Thiamnak zong ralrin biapi deuh. I ralrin tein um khi pei fim le thlarau kha nun nih a ngeihmi si cu ralrin fim kan tein um hna usalaw Khrih mi kan cuang chin lengmang ko lai. Hallelujah. Hallelujah. Na dai ah khan kar pupu ah khan i tek a fawi te. A ho paoh hi a tlu a ril khomi lawng te kan si. Amah khan chet tluk rit lonak dingah amah khan chet a ngeimi hohmanh kan um lo. Thlarau nih tluk lo dingah amah khan chet a kan pekmi um lo. Khamh tlau lo ding lawng hi amah khan chet a kan pekmi a si. Nangmah nak ṭhaṭha, keimah nak ṭhaṭha, kanmah hna nak million ngan tampi hi an dai khan karah an tlu cio dawkaw, an tlu cio dawkaw. Ralrin tein kan caan caan tawi te hi hman i zuam ko hna usih. Kan kal zong ah hin mu i lek tuk hlah um. Samsau pawl nu pawl zong nan sam hi mi hmai ah luai luai tiah thik hlah u. Khi nu pawl zong hi nan vun i khol deuh nan sam thian khin a herh lomi khi hika lei um ko mi kha vung nan hei thik, hika lei mi kha vung nan hei thik mi khi a hla nan pia duh si. Kei cu nan luput khin thinlung put nan thinlung put ka hngalh khawh dih. Cucaah cun ralrin tein nan sam thik le nan umtu zong hi kannih cu piangthar kan si caah vawlei mit phortu kan si caah ralrin tein um kal khawh i zuam ko hna usalaw kan nun ah Bawipa nih sunparnak a co ko lai. Amen. Amen. A pahnihnak ah Peter nih thazaang a pekmi hna cu caang 14nak ah nawlngaimi fale nan si cang bantukin nan rak hngalh lomi pumsa duhnak kha nanmah le nanmah ukter ti hlah u ti. Have the right master. Nifate na nunnak ah hin bawi dik le bawi hmaan i serh law ti. Nitin kan nunnak han bawi kan ngei cio. Bawi a ngei lomi, uktu a ngei lomi ahohmanh kan um lo. Kan bawi a si dingmi cu Jesuh Khrih hi kan bawi a si ding a si nain Jesuh lo hin bawi dang tampi kan i ser cio. A cheu i kan bawi cu kan business, kan rian hi Pathian nakin a biapi deuh ah kan chiah. A cheu i kan bawi cu Pathian i kan bawi si ding si nain kan nupi le hna hi kan bawi ah kan rak chiah tawn hna. Siachan nih hin an nu kong hi a chim pah zeuhzeuh ka theih i Siachan nangmah zong hi dai tein um tha tein ka chim ahcun hi nangmah zong hi nan nu nih nan nu na ṭih tuk ve khi na hngal ko lo mei tiah voikhat kan ti ko lo ma kha nan nu bia a chawnh ning khan a khi ka tlaih khawh dih. Kei cu hi an nu a chawnh ning hin an nu zeitluk in a ṭih a zah a thinhun lai ti phan tik ka theih dih. Asinain certete hna sinah khan cun ṭha tuk khan a chim. Ka ngaih tawn le ka hna tlak lo khan ka hei cuk pah tawn. A caan ahcun pa pawl nih pa pawl nih hin Jesuh Khrih kha bawi i ser ai ah khan kan nupi le hna kha bawi ah kan i ser hna. Voikhat cu rawnram a min ka chim ti lai lo. A min a ummi min chim ka ṭha um lomi min chim ka cu thangchiat lawh lai caah kan pastor rianṭuanpi hawi um i ka vun chawnh i zeitik ah dah BM meeting tu a ṭhat hnga ti kan nu ka vun chim ta lai tiah ti. Kan nu ka vun hi ta lai amah lawng khan lung ah sung phet chat a tuah lo aya a min zong nan vun ka chimter deng cu kha kan au ning te khan ka vun bai hat tuk i kan nu ka vun hi ta lai te te e a cu ngai cu ti ma cu ka hawipa kong ka chim me tu hi voi thum hrawng si cang ka chim rih te lai a caan phak tikah hodah bawi ah nai serh kan bawi a ngan cem ah kan uktu hi Bawipa a si awk asinain kan bawi can ah kan rian hna he bawi ah kan i serh kan business hna he kan rian ah kan i serh a cheu cu Bawipa nak nakin sang deuh ah kan rak chiahmi cu phaisa hna zong bawi ah ai sermi kan um bawi ah kan i sermi thil tampi a um khika khin kan fapa kawi ceu ai pum ko khi tu tuzing i caan phawtu hna kawi ceu kha siang ah rian a kan bawmmi si Pathian bia zan fate kan i ruat tuzing cu panh te nan nu he an hung phan i kai lawmh ning cu keimah ca ko ah khin i pum salok hi ka lawhter ve a kai lawm taktak keimah rian khi vun ka bawm salok hi ka lawhter kai lawmh ning cu ai pum huaha lomi phiangkum i ai pummi duh tik paoh ai pummi siang ka tim na ningzak lo maw nangmah hi kan bu si lomi annih he cun na duh tikah zu na va ding sa na va ei na duh tik paoh ah na chuak na duh tik paoh na ra tiah sianginn ah ka ti ka ti do tu khi lungai thlen i piang zuai in tuzing a hung i pumh cu thazaang pek kan duhmi hna cu a caan ahcun eidin or le pumsa nuamhnak hi kan bawi ah kan i sakmi hi a poi taktak si. Cucaah cun have the right master. Nitin na nunnak ah hin bawi dik kha i chia law cu bawi dik le bawi hmaan cu amah Jesuh Khrih lawnglawng kha si. Hallelujah. Peter nih ca kuatmi hna timi hna cu zumtu vialte hna a hlan lio i nan pumsa duhnak in biatak nan rak hngalh hlan ah nan pumsa duhnak nih khan an rak in uk tawn hna nain kha nan pumsa duhnak kha nihin ah uktu ah i ser ti hlah u nan pumsa duhnak nih in uk ti hna hlah seh law ti nang ta nifatin na nunnak ah hin zei nih hin dah an uk i zei nih hin dah an hruai i an kilven ve zei hi dah na bawi a si ve ti hi tuchun ah hrawmh kan duh ve mi hna a si. Amah Jesuh zong nih hin pakhatnak bak ah a kan chiah bantuk hin Bawipa nih pakhatnak ah ka chia ve hna seh ti duh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih nangmah an dawt bik bantuk hin amah zong nih hin ka daw bik hna seh ti a duh ve. Rian vialte nak nakin keimah hi Kawl holh ka vun hman ta lai i usa ka pe hna seh ti a duh. Pakhatnak ah ka chia ve hna seh. An rian kaltak in keimah ka rian hna seh ti hi a duh ve. Pathian minung hna kan hngalh bantukin rian tampi lak i rian kan vun kaltak i rian kan i bawmh le kan i ṭhutpi ah khin inn ngeitu zeitluk in dah an di a riamh na khansa thiam lai. Cu bantuk cun Bawipa zong hi na rian tampi lakah na rian vialte na vun kaltak dih i amah rianh ding i nai thawh ah hin Bawipa zong a di a riam ve. Bawipa a di a riam ahcun na herhmi vialte pek hi zan khat ah ai foih tuk. Na i karah na herhmi vialte an pek dih lai. Bawipa di a riam lo si ahcun kum 20 chung na khonmi hi Thailand kalnak ah a za bak ti a cang lai. Ting thong khat hrawng nai khon lai. Mah ka khan e hui zuk cang la hi nu hi ai lek tuk hi pa hai lek tuk te ting thong khat hrawng na ngei lai Thailand ah na kal lai a za bak ti si lai operation tuahnak za bak te si inn na phan men men lawng si lai na hngal ko lo mei na kuang kau hi bawipa ne foih tuk na kuang cu a bauh lai lo nan nangmah khan kauter lai sizung ah na hlut dih ko hna lai Sizung ah na hlut dih ko hna lai. Khanak cha cun a ram kauhnak tu ah hlu law sizung in na pekchanh hnga dingmi phaisa kha biakinn lei tu na mer a si ahcun nangmah kha sizung ah na kal lai lo. Hallelujah. Hallelujah. Na rian hi kal tak deuh law na rian tampi lio caan ah Bawipa rian ko hna usih. Pumh hi ai matmi rian ah maw na rel? A lawng kangmi nih maw ai pumh ding si rua te na ruah? Ha? Hla cawn te hna hi ai manmi paoh cawn ding ah khin man na ruah? I pumpek Bawipa rian a si hi ziah atu tiang na fian lo tlangval pawl? Kan bu mino pawl nan duh ah nan chuak khuasik ling ni tlang nan si ko. Nan duh ah pakua nan chuak, nan duh ah pariat ah nan chuak, dawm nan vun phen hna nan tlau dih. Ma cu maw piangthar mino cu kan si. Piangthar thatham cu pungman te ni pumpek ruah sur zongah tlung tleng ti zongah Bawipa hallelujah ruah sur na ni thong na ka pek phanan na ka pek nga tua me ti kal khi pei i pumpek si cu. Hallelujah. Nan nih ruah vung sur in ei ka nu ruah sur e hei ti bawlung chuih in sawm hna selaw makha bak kha tha tlung nan ti hoi lai. Oh, kan i pumpek ning hi Pathian minung hna aho hi dah na bawi taktak a si? Jesuh hi na bawi a si maw? Pumsa duhnak nih dah na nun an ṭemṭawn rih? Zei hi dah na no lio ah hin Bawipa caah na lim ve mi le na tuah ve mi a um ti hi thazaang pek kan duh hna. Fale kong chim tam tuk hi a ngaitu ca a nuam lo nain mino thazaang peknak ka vun hman ta lai. Ka fapa Solomon kha Khrihfabu a vung um hnu in US ah Khrihfabu um hnu in hla pung hmaan tein a cawng i thlacam rawl ul thlacam a bau pak lo ani a umnak Khrihfabu cu minung thong tampi an umnak si. An mino cu kanmah bu bantuk kha si ve hna ka ra na ra na tu minung thong ah cun pung hmaan te kalmi pakul hrawng lawng an si. Mah ahcun amah kha ai pumpe tu hi biatak tein Khrihfabu a lut a chuak i an siamah te an pastor te nih an vun bochan ngai. Nizan ti ni kha a u he khual an tlawng i pumh ding a si. A ṭa nih timi cu pumh tlolh lung ah ka duh lo ti zan khuadei bak mawṭaw a monghpi an umnak khua an phan i cu zan khuadei a monghpi nak a ruang cu thaizing pumh tlolh a duh lo caah khan si. Pumh tlolh te kha a vun duh lomi khing te khan thazaang pek kan duh ve mi hna si. Herh ahcun zan khuadei zong ta pumh kan hmit khawh nakhnga ding caah cun kal a herh ah kan kal lai. Pathian rian le Pathian biak hi ai manhmi rian ah man a rel. Rian tlak a simi Bawipa kan rian i biak tlak a simi Pathian kan biak i hla kan sakmi zong hi mipi ca hla kan sak ṭung lo, amah Bawipa ca pe hla kan sakmi si cu ti kha na fiang maw? Hallelujah! Cucaah cun phiangkum bantuk i hlaremh thamtham kha cu kha kha cu a si sasai ṭung lo i pumpe deuh vak hna usih. Ahodah an uktu taktak hi a si? Have the right master. Uktu dik kan ngeih si ahcun Bawipa nih a kan hman ko lai. Tahchunhnak pakhat te ka vun hmang ta lai. Ahaz siangpahrang pa nih Naboth dum a zoh i a hngar tuk i an nu nih biahleng in a phunphun khan siman king dik lo vun suai piak i a donghnak cun dum ngeitu pa kha an nupa nan thah. An nupa khan an thah i a donghnak ah cu dum ngeipa Naboth an thahmi kongah an nupa an thisen khan an liam. An zun an tuhmi vialte khan zun. Thazaang vun pek ta kan duhmi hna cu Ahaz siangpahrang pa nih dum kha duh i aho nih dah chian a pek i a uk tiah cun an nu nih a uk. Nang tah nitin na nunnak ah hin ahodah bawi ah nai sauh ve mi a si? Na pumsa duhnak nih maw tu tiang an hruai rih? Na chung ummi thlarau duhnak in dah na kal ti hi tuchun ah pahnihnak ah hrawmh kan duh i na chung ummi Khrih nih an hruai a si siah cun teinak nun na ngei ko lai. Caang hlei nganak sihmanhsehlaw nannih cu nannih an kotu hna cu a thian bantukin nannih zong nan tuahsernak vialte ah hin thiang tein um ko u. Zeicahtiah Cathiang ah pei an kotu hna Pathian cu ka thian bantukin nanmah zong thiang ve u tiah Cathiang ah ai ṭial kha tiah a ti. Pathian minung hna nifatin kan nunnak ah hin kan tuahmi thil vialte ah thiang tein kan um awk a si. Hallelujah! Hallelujah! Thian ti cu a dang te chia, a dang te chia, hawi mio lo te um, thur kep lo te um hi a si. Pathian minung hna kan thian ruangah Bawipa nih a kan khamh lo nain Bawipa nih a kan khamhmi hna cu Bawipa nih mithiang tiah a kan cohlan bantukin kan biachim, kan holhrel, kan rianṭuan, kan tuahsernak vialte ah hin a si khawh chung tein thiang tein kan um awk a si. Kan hngalh lomi thurnak tu cu zeitindah kan va hngalh khawh hnga? Kan hngalhmi tawk hi pawngkam mithmuh ah, hi Khrihfabu minung mithmuh tal ah thianghlim tein minung mithmuh ah kan thian hmanh ah Pathian mithmuh ah kan va thiang rih lai lo va si kaw, minung mithmuh tal ah hin soi awk um lo tein um ding hi Bawipa nih a kan duhsakmi si. Hallelujah. Hallelujah. Kan tuahmi thil vialte ah Bawipa nih thianghlim tein um hna seh ti hi a kan duh. Nunthian le zumtu nun cu ai tlak tukmi si. Nunthian kong kan ceih bal te ah hin ka nun a thian a si siah cun van ka kai lai ti kha si loin van kai dingin mithiang i cohlan kan si caah kan tuahsernak ah hin a si khawh chung tein thianghlim tein soi awk um lo tein minung mithmuh tal ah kan um hrimhrim awk a si. Cuti soi awk um lo kan um siah cun kan nun ah Bawipa nih sunparnak a co ko lai ti hi a pathumnak ah hrawmh kan duhmi si. Na chiaṭha thleidannak tal ah hin phuhrunnak na ngei maw? Na chiaṭha thleidannak i phuhrunnak na ngeih si ahcun cucu a sual ko. Na chiaṭha thleidannak i a thiang ko na ti hmanh ah khin a sual tawn va si kaw. Kan chiaṭha thleidannak tal ah hin thianghlim tein a ṭia maw? Atu ka tuahmi hi a ṭia maw? Ṭia lo ti kha nangmah tein a voikhatnak ah bia i ceih hmasa law biaceihtu pa Pathian kut in na luat ko lai. Kanmah hmanh i phuhrung dedun kan um ahcun zeitindah a si khawh lai? Kan hngalh lomi tu kha cu hngalh lo cu pei a va si leh cu. Kan hngalh khawh tawk kan chiaṭha thleidannak chungah Thiang Thlarau nih a phuan tawk tal ah khan cun phuhrunnak ngei lo tein nifate a nungmi si ding hi Bawipa nih a kan duhsak ti hi a pathumnak ah hrawmh kan duhmi hna a si. A palinak ah caang 17nak ah thleidannak um loin mi kip kha an rianṭuannak cio i mi kip an rianṭuannak cio ah bia a ceihtu pa cu kan pa si tiah nan ti ṭung a si siah cun vawlei hi nan khualtlawnnak lamthluan ah hin vawlei hi nan khualtlawnnak lam si kaw hi vawlei nan khualtlawnnak lam ah hin amah ṭih bu tein nan nun awk a si ee ti. Fear the Lord. Bawipa hi ṭih law Bawipa ṭih bu tein nung hna usih. Bawipa ṭih cu sualnak hrial kha a si. Hallelujah. Bawipa ṭih cu thiannak a si ee ti. Bawipa na ṭih si ahcun sual kha na hrial lai. Sualnak kha lente nai celh a si si ahcun Bawipa a ṭih lomi na si. Bawipa ṭih cu sualnak hrial a si. Cakei kan ṭih ahcun cakei kha kan zamtak. Bawipa na ṭih si ahcun sualnak kha na zamtak lai. Hallelujah. Joseph cu nan hngalh bantukin tlangval ṭha tuk a si. Egypt ram ah sal dirhmun in vung dir hmanh sehlaw a fel tuk caah siangpahrang pa ralbawipa i a inn vialte zohkhenhtu ah a cang. An nu hi ralbawi nupi paohpaoh hi midawh an si i a nupi ai dawh ning lai hi cu a fiangmi si. Cu ai dawh tukmi a nupi nih cun ihpi a sawm i rianrang tein a zamtak. A angki leng kha ai phoih i an nu nih cun a bawipa nupi nih angki a tlei, angki leng kha chiahtak, amah kha lo diam in a tli. A no lio ah khan a unau pawl nih angki an rak chuh bal cang. Egypt ram sal a vung kal hnu ah a bawipa nih angki ṭha te a pekmi kha sual a hrialnak ah a angki a tantak ṭhan. Cu a bawipa nupi nih sualpi a sawm lai ah a chimmi cu zeitindah hi bantuk thil sual hi ka tuah ngam lai tiah a ti. Kha thil sual a zamtaknak le a hrialnak a ruang kha Jehovah Pathian a ṭih caah a si. Jehovah Pathian a ṭih caah kha sualnak kha a hrialtakmi a si. Pathian minung hna, Pathian ṭih hna u law sualnak hi zamtak ve ko hna u sih. Amen. Amen. Sualnak hi zamtak ko hna u sih. Sualnak hi a tlik bak in tlik tak hna u sih. Aho paoh nih hin sualnak hi lente kan i celh ahcun a voi khatnak cu kan tei lai nan a voi hnihnak ahcun amah nih a kan tei lai hi a fian caah a zam in zam tak ko hna u sih. Jehovah ṭih cu sualnak hrial a si. Jehovah ṭih cu thiannak hramthok a si. Peter nih harnak a tongmi zumtu vialte kha vawlei nan khualtlawnnak lamthluan ah hin sualnak hi nan tei nan hrial khawh nakhnga ding ca Jehovah Pathian ṭih bu tein khua sau law ti. Nizan ti ni Facebook ka vun on i nu pakhat te an velh i nu rual le pa rual nih khan an lamh an chuih. Hihi kum 15 kum 16 nu te kha an lamh an chuih a vak a va mak ve. Atu chan ahcun pa nakin atu hi nu an i vel deuh cang. A mak taktak si. Kan Khrihfabu hna hin nu velh hmang hna nan chuak sual lai ti ka phang tak i mah ca cun na fanu le velh an hman hlan ah children church ah ratpi hna. Pathian bia an theih khawh nakhnga ding ca biakinn ah ratpi hna. Pathian bia ngaihpi lengmang hna law Pathian bia nih an nun a remh lai i an nun ah dinnak le Pathian ṭihzahnak nun a khah si ahcun na caah thluachuah nganpi a cang lai. Hallelujah. Pa sualnak hin nu sual hi a hnoksak deuh. Pa sual hi cu tlawmpal te a zia deuh, nu vun sual cang hi cu lungdong khi a si. Cucaah cun Peter nih zumtu vialte hna vawlei nan khualtlawn lamthluan ah hin Jehovah ṭih bu tein khua sau tiah a ti hna. A donghnak le caang 18nak le caang 19nak ah nan pupa hna rophung chungin tinhnak ngei lomi tuahsernak vialte chungin a phi a chuak hnga lomi tuahsernak vialte chungin an khamhtu hna hi a rawk khomi sui le ngun a si lo. Sui le ngun si loin dotlami le soi awk um lomi Pathian tuufa thisen in tlanhmi nan si kha i hngal u law ti. A donghnak cu know your price. Na man hi na ṭanphu hi i philh hlah ti hi a donghnak ah chim ka duhmi si. Na man hi i philh hlah. Khi cathiam lomi kan si zongah na pianthar ahcun na man a fak tuk. Hallelujah. Lahkhah na i lo zongah na pianthar paoh ahcun na man a fak tuk. Na mui ai dawh theng lo zongah na man a fak tuk. Sa na tlaih theng lo zongah na man a fak tuk. Na man hi sui nakin a sang deuh, ngun nakin a sang deuh i Jesuh thisen man na si caah na man a sang tuk i nangmah le nangmah na ṭan phu i theih bu tein khual tlawng law tlong leng law na nun hi Khrih mui a keng ko lai. Tuchun i pulpit dirnak ai hrukmi ka thil hi ka thil lakah thil thiang ka thil ṭha an si. Mah thil hin rianṭuannak ah ka kalpi u law kan zamtak hna lai. Phung a rat siah cun ka ti le ka zam ko lai. A ruang cu ka angki kha phung nih a chemh lai ti ka phang lai. Thil vun kan zawn ta nan ti zongah atu bantuk ka thil he kei thil kan zawn theng hna lai lo. Ei ka thil kai thlen ta khau ka ti lai. Hi ka thil thiang he zeitik hmanh ah thil thurhnawm cungah ka ṭhu lo. Ka ṭhut lai fate kha ka hnawh ta. Nan inn ka rat zongah a thian lo ahcun ka hnawh te ko lai zoh te. Rawl nan kan pek hnik i cabuai cungah dor a tlak si ahcun phundang ah ka ruat thlau. Tissue manu kan ti lai ka ṭhutnak te kha ka hnawh ta hmasa a ruang cu bawngbi tampi ai cawk khomi ka si lo. Bawngbi zun hnih thum he khua sami ka si ca ka bawngbi kha a ka tahchunh si ahcun Kuak te hna kan zuk hi kuak zuk kha a sual bik ka ti khi si lo nain kuak zu ding ah nang cu na sang tuk cang cu. Na sang tuk. Kuak cu miniam deuh nih va zu hna seh. Miniam deuh ai timi piangthar lo pawl nih khan va zu ko hna seh an duh si le nang cu na pianthar caah na sang tuk cang i tawng ti hlah ti khi a lungput um tuning cu si. Hallelujah. Piangthar cu kan thiang, kan sang, kan man hi Jesuh thisen man a si caah thianghlim tein kan um awk a si. Hika hin na man Jesuh thisen man a si kha i philh hlah. Know your price. Na man i hngal timi, know hngal timi kha Greek biafang cun oida ti si. Oida timi cu na rak sinak vialte na philhmi kha recalling back, a hlan i ca na rak zahmi zeidah si kha tiah na vun ruah nolh ṭhan khi Greek nih oida tiah a timi cu si. Sullam cu hiti ti kan tlonlennak ah hin mi zei bantuk ṭanphu, zei bantuk man ka ngeih kha kan i hngal lo. Sinain khua na vun ruat ṭhan lai, eh kei cu Jesuh thisen man ka si lo maw ti kha na vun ruat ṭhan lai, na kir ṭhan lai i na man nai vun i hngalh ṭhan tikah na dirhmun kha na man nai hngalhnak nih an thlen lai ti hi Greek biafang oida nih a langhter duhmi a si. Pathian minung hna kan man hi i philh hna hlah usih. Kannih cu kan man a sung tuk. Kannih kan man a sung tuk kan timi cu catang in kan tah lo, tha le zaang in kan tahmi si lo, muisam in kan tahmi si lo. Kan nun hi kan sinak man khan kan man a sung tuk tiah kan i tinak a ruang a si. Cucaah cun pei Paul nih kai porhlawt a si siah cun Khrih cross kha kai porhlaw lai tiah a tinak cu Jesuh Khrih a thihnak hi keimah luatnak a si caah chim ding ka ngeihmi cu Jesuh thisen lawnglawng a si tiah Paul nih tette a khannak kha si. Pathian minung hna, Hakha khuachung vawleicung na tlonlen ah hin phittalu tukin tlong leng hlah. Na kal tik zongah ningcang hlah in ce me kal bantuk khan cun kal hau lo ee. Sinain ralrin tein kal ding an in chawnh zongah zeitin e si maw yu yu ta ta ha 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 tiah zalam i ai phah ding le ai darh ding zongah hin kannih cu ṭanphu ngan tukmi kan si. Kawl holh ka hman ahcun teih kha ngei tein thang tuk i kio au ding zong kan si lo. Phung ka chim i ka au thatham cu thei hna seh ka ti ca pe ka au ko cu. Mah ca cun teih kha ngei tein inn na um zongah rawl na ei tik zongah hluk ka hlek ka hluk ka hlek te ei ding si lo. Kannih cu a man sang tukmi kan si caah a sining tein kan ei ding si. A dih zong si le me dih maw tiah a ti ding kan si lo. Kannih cu mi sang tuk kan si. Amen. Amen. Teih kha ngei tein kan inn chung tang zongah khoika kan kalnak zongah teih kha ngei tein kan um awk si. A donghnak ah na zunte na zunpi na zun hmanh ah hin ai kannih cu kan tar cang te dutdet te na duhnak poah ṭhu hlah. Me hi ka khuaruah har ngainak cu no lio ah hin ningzah pang hi upat hnu hin ningzah hngalh si ti lomi khi a lo. Upa ka zau hna kan i tar tham cun ti motor kan i cit tikah hmanlung kan vung ṭum i a hram bak ah khan an ṭhu ko ee. Oh, a si ngai tak ka ti kha bantuk kha teih kha ngeih lo si. Ai thup deuh nak te va kal law a hriang deuh te khan va kal law teih kha ngei tein i thiar. A ruang cu kannih cu Jesuh thisen man kan si. Amen. Amen. Hallelujah. Cucaah cun kan boruak hi zeitluk hmanh in sual tilet le buainak tilet tho hmanh selaw cu tilet chungah hin Khrih mui keng in ṭhang chin lengmang ko hna usih. Khrih mui keng in kan ṭhan chin khawhnak hnga ding caah vawlei na nun ah hin ralrin tein tlongleng ko hna usih. A pahnihnak ah bawi dik bawi ṭha na chung a ummi Khrih thlarau hi na bawi ah i hman zungzal. A pathumnak ah thianghlim tein na tuahmi kip ah hin an na chiathla theidannak ca tal ah khan soi awk um lo te khan thianghlim te khan um i zuam. A palinak ah Pathian ṭih bu tein tlongleng. A donghnak bik ah na man hi i philh hlah law man philh lo tein tlongleng. Thang tuk i ai si ding zongah hin kan sang tuk cang kan nih cu. Kan i sik si le ding tein kan i si le a ti ding ah khan kan sang tuk cang. Kannih cu Khrih thisen man kan si ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh.